Sahabat resilient, pengoperasian truk di tambang adalah pekerjaan dengan risiko tinggi yang dapat menyebabkan kecelakaan fatal dan operasi tambang terhenti. Untuk itu sebagai operator truk tambang baik UHT atau DT, perlu memahami bahaya risiko dan cara praktis untuk dapat bekerja aman. Bahaya, titik buta atau blind spot yang sangat luas, jarak pandang depan dan samping sangat terbatas. Jalan angkut licin atau berlumpur setelah hujan, tanggul pengaman yang terlalu rendah atau lembek, kelelahan atau fatigue pada jam kritis seperti dini hari atau siang terik, risiko kecelakaan yang mengintai, melindas kendaraan kecil atau light vehicle yang tidak terlihat, truk meluncur bebas di turunan karena rem panas atau brake fade, truk terbalik ke jurang saat mundur di lokasi dumping. Cara praktis aman, komunikasi aktif, selalu panggil via radio sebelum menyalip atau bergerak. OPR 01 bergerak, monitor, aturan tanggul, berhenti 1 meter sebelum roda menyentuh tanggul saat mundur. Gunakan kamera belakang sebagai panduan utama. Gunakan gigi rendah, gunakan rem pembantu saat di turunan. Jangan hanya mengandalkan rem kaki agar rem tidak panas. Ingat, identifikasi bahaya sebelum mesin menyala. Risiko ada di sekitar Anda. Pesan untuk pengawas, cek kelelahan. Jika operator terlihat sering menguap atau mata merah, segera minta mereka istirahat. Observasi JSA, lihat apakah cara praktis dilakukan. Kondisi lingkungan, hentikan operasi jika cuaca memburuk atau jalan tidak aman. Semoga bermanfaat. Salam resilient.